Ho maneira ne'ebé tradisionál tebetebes, lere, sunu no fila rai. Konsekuénsia lójika hosi maneira sira ne'ebé ke ita-nia agrikultura implementa iha suku no aldeia, entaun produsaun menus, depois mosu klimátika, mudansa klimátika, depois bailoro naruk, ou depois rai bokur mós. Nia dezastre ba implementasaun CA ne'e dezastre la iha. Malah nia fó benefísiu. Nia fó rai nia bokur, i depois, hanesan daudaun ita atu kuda iha jullu, agostu sira-ne'e sei bele hela tanba nia hakiak bee, ho halo rai ne'e bokon hela de'it. Memang, tanba nia fasil, gastu la barak. Nia hanesan rai 1 hektar. Oh, ida be ha'u implementa CA ne'e, ha'u-nia família ne'e, ha'u sustenta fasil liu duké uluk ha'u seidauk implementa. Tanba ne'e, nia fó benefísiu ne'ebé ba ha'u ne'e di'ak tebes. Tanba ida-ne'e maka ha'u sei la husik CA ne'e. Bainhira ha'u mate karik foin ha'u husik. Ya, durante komunidade ne'e tinan barak ona la asesu bee dook la halimar, kuaze sira bá to'o mota ne'ebá kuaze kilu 2, maibé ho apoiu ida husi FAO fundus ki'ikoan, maibé ami tau hamutuk hodi mai besik tan uitoan.